Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa khatamin nabiyyin wa sayyidil awwalin wal akhirin wa rahmatillahi lil alamin sayyidina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi wa dhurriyyatihi wa atratihi wa azwajihi ummahatil mu'minin wa al tabi'in wa tabi'ut tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa alaina ma'hum bi rahmatika ya Allah ya arhamar rahimin. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله ونبيه وحبيبه وصفيه وخليله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه أجمعين في الأولين والآخرين وفي كل وقت وحين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها المسلمون أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله وطاعته فقد فاز المتقون. قال الله سبحانه وتعالى في القرآن العظيم وهو أصدق القائلين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى في آية أخرى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت واتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك بفضل الله من الشاهدين. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat rahimani wa iyyakumullah. Di hari yang mulia ini, di kesempatan yang penuh barakah ini, izinkanlah Al-Khatib menyampaikan sebuah peringatan
kepada Al-Khatib sendiri dan kita semua untuk terus-menerus dan senantiasa memelihara sekaligus meningkatkan keimanan serta ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentunya dengan melaksanakan segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya, khususnya di bulan atau di hari-hari yang di mana pada hari-hari ini kita semestinya menikmati, memenangkan apa yang telah kita perjuangkan selama 1 bulan penuh, yakni menikmati ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin rahimani wa iyyakumullah, di bulan Syawal ini kita selalu mengisinya dengan berbagai kegiatan mulia, yang terutama adalah kegiatan-kegiatan silaturahim, halal bihalal, dan menyemarakkan sebuah ibadah, yakni saling memaafkan. Sebagian dari saudara-saudara kita mempertanyakan dasar hukumnya, asal muasalnya, bahkan tidak sedikit juga yang menentangnya dan menganggapnya sebagai sebuah perbuatan yang tidak pernah dicontohkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagian besar tidak mempersoalkan dan tidak mempertanyakan. Namun tetaplah penting kiranya untuk memahami dan mengkaji agar lebih kuat dan lebih mantap kita menjalankannya. Ma'asyiral muslimin rahimani wa iyyakumullah, pada bulan suci Ramadan kita telah melaksanakan ibadah puasa, dan kita semua mengetahui bahwa tujuan sesungguhnya daripada ibadah puasa adalah sebagaimana Allah mengatakan la'allakum tattaqun, agar kamu sekalian bertakwa. Maka seyogianya di bulan Syawal ini sekali lagi kita memenangkan dan menikmati hasil perjuangan tersebut. Kita merayakan kemenangan meraih ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mana ketakwaan tersebut di dalam Al-Quran telah disebutkan beberapa tanda dan ciri-ciri. Antara lain di mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan dalam surat Ali Imran, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kadhimina al ghayz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin." Di dalam dua ayat ini Allah menyebutkan bahwa orang-orang yang bertakwa, salah satu tanda dan ciri-cirinya adalah wal-'afina 'anil nas, yaitu mereka yang memaafkan kesalahan orang lain. Karena itu sebagai wujud upaya dan ikhtiar untuk menunjukkan hasil, salah satu hasil daripada ketakwaan tersebut, kita buktikan dengan menuluskan hati, melapangkan dada dalam memaafkan kesalahan-kesalahan daripada saudara-saudara kita yang mungkin sebelumnya sukar atau sulit untuk kita maafkan. Selain daripada itu, berbicara tentang ibadah silaturahim, tidak diragukan lagi bahwa silaturahim adalah salah satu ibadah yang sangat diprioritaskan oleh baginda Rasulullah SAW selama berdakwah. Bahkan dalam satu riwayat, beliau ditanya oleh seorang sahabat, "Bima ursilta?" Untuk apa atau dengan tujuan apa engkau diutus? Maka beliau menjawab, "Bi antu salal arham." Aku diutus semata-mata, kata beliau dalam satu riwayat, untuk diperkuatnya hubungan silaturahim. Dalam hadis lainnya yang sahih, Rasulullah SAW bersabda, "Afshus salam wa at'imut ta'am wa silul arham wa sallu bil laili wan nasu niyam tadkhulul jannata bisalam." Rasulullah SAW bersabda, "Afshus salam," tebarkanlah salam, "wa at'imut ta'am," dan yang kedua adalah berikanlah makan, "wa silul arham,"
Yang ketiga adalah sambunglah tali silaturahim. Dan yang keempat beliau mengatakan wasallu bil lail wan nasu niyam, dan salatlah pada malam hari di saat orang-orang pada ketiduran. Jika diperhatikan ibadah salat, wabil khusus salat tahajud, yang merupakan ibadah yang luar biasa, yang hanya orang-orang hebat yang mampu menjalankannya. Orang-orang yang sangat dekat kepada Allah yang mampu menjalankannya. Salat tahajud. Ternyata dalam hadis yang sahih ini, baginda Nabi SAW meletakkannya pada posisi yang keempat. Setelah pertama menebarkan salam, kedua memberikan makan, dan yang ketiga adalah menyambung silaturahim. Ma'asyiral muslimin rahimani wa iyyakumullah, berbicara tentang bagaimana mengisi bulan Syawal dengan ekspresi kegembiraan-kegembiraan. Jika kita buka misalnya kitab Sahih Al-Bukhari, yang mana di dalamnya terkumpul hadis-hadis Nabi yang sangat tidak diragukan lagi kesahihannya. Di dalam Sahih Al-Bukhari diriwayatkan oleh Siti Aisyah radhiyallahu anha bahwa di hari Id beliau pernah mengundang dua wanita penyanyi. Jika kita bahasakan hari ini dengan dua artis misalnya, Siti Aisyah sendiri yang mengundang dua wanita penyanyi yang memang diundang untuk diminta menyanyi, di mana di dalam rumah agung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada saat itu pun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di dalam rumah, bukan di luar. Sekali lagi Siti Aisyah mengundang dua wanita penyanyi yang diminta untuk menyanyi di dalam rumah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana ketika itu di dalam rumah tersebut ada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hanya saja diriwayatkan dalam riwayat tersebut, Siti Aisyah bercerita bahwa baginda Nabi tengah berbaring saat itu, tetapi tidak berbaring di dalam kamar, berbaring di ruangan, sebutlah ruang keluarga atau ruang tamu, di mana di tempat itulah dua penyanyi itu sedang bernyanyi. Nabi berbaring dan memalingkan wajah beliau dari dua penyanyi tersebut. Spontanitas, barangkali orang berpikir bahwa Nabi tidak suka, padahal tidak demikian. Jika Nabi tidak suka, maka Nabi tidak ada yang menghalangi beliau untuk menegur Siti Aisyah, walaupun dengan cara yang baik. Tetapi apa yang terjadi? Pendek cerita, sidang jemaat yang dimuliakan Allah, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu memasuki rumah tersebut dan melihat dua penyanyi itu tengah bernyanyi. Ternyata Sayyidina Abu Bakar berkata dan bertanya kepada Siti Aisyah, di mana Siti Aisyah adalah putri beliau, putri Sayyidina Abu Bakar. Mizmar syaitani fi baiti Rasulillah, apakah seruling syaitan berada di rumah Rasulullah, wahai Aisyah, wahai putriku? Tanya Sayyidina Abu Bakar. Ternyata yang menjawab atau yang membalas ucapan tersebut bukan Siti Aisyah, melainkan baginda Rasulullah SAW sendiri, yang menunjukkan bahwa ternyata beliau tidak tertidur. Beliau turut mendengarkan nyanyiannya. Hanya saja para ulama menjelaskan beliau memalingkan wajah beliau dan sebutlah berpura-pura tidur justru demi kenyamanan dua penyanyi tersebut agar tidak grogi misalnya. Subhanallah. Ketika Sayyidina Abu Bakar bertanya, apakah seruling syaitan berada di rumah Nabi? Di sanalah baginda Nabi berbalik wajahnya dan berkata kepada Sayyidina Abu Bakar, "Da'huma ya Abu Bakar, biarkan mereka wahai Abu Bakar." Riwayat tersebut cukup panjang. Al-Kisah di hari yang sama, di waktu yang sama, setelah dua penyanyi itu pulang atau menghentikan acaranya, Rasulullah SAW keluar dari rumah beliau, dan ternyata di halaman rumah beliau terdapat sejumlah sahabat laki-laki yang sedang berjoget-joget dan menari-nari dan bermain-main.
sambil melantunkan puisi-puisi dan beradu pantun sesama mereka. Rasulullah SAW menyaksikan mereka, menonton mereka, dan ternyata Siti Aisyah datang menghampiri. Baginda Nabi tidak marah dan mengatakan misalnya, wahai Aisyah, masuklah kau karena di luar di sini ada laki-laki misalnya. Tidak, melainkan Siti Aisyah ditanya oleh baginda Nabi, tashtahina tanzurin, wahai Aisyah, apakah engkau ingin menonton, ingin ikut menonton dan menyaksikan mereka? Siti Aisyah menjawab, iya ya Rasulullah. Kemudian baginda Nabi mempersilahkan, dan Siti Aisyah berkata dalam riwayat beliau, fa ja'altu khaddi ala khaddihi sallallahu alaihi wasallam. Aku menonton mereka menari-nari, para sahabat laki-laki itu, sambil aku menempelkan pipiku dengan pipi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Dan Rasulullah tidak marah, bahkan Rasulullah membiarkan, sampai baginda Nabi bertanya kepada Siti Aisyah, hasbuki, cukupkah wahai Siti Aisyah, wahai Aisyah? Beliau mengatakan, nggih, cukup ya Rasulullah. Maka Rasulullah pun memerintahkan, idhabi, maka masuklah engkau ke dalam rumah. Ma'asyarul muslimin rahimani wa iyyakumullah. Dalam riwayat lain, sejumlah sahabat dari Banu Arfidah namanya, sebuah suku Habsyah, di mana mereka datang ke rumah Nabi dan juga berjoget-joget. Bahkan dikatakan mereka memainkan sebuah permainan dengan kayu yang bisa kita katakan ilustrasikan dengan permainan yang kita sebut dengan jungkat-jungkit. Itu dilakukan oleh para sahabat yang dewasa, bukan anak-anak, di rumah baginda Nabi SAW. Dan seorang sahabat mempersoalkannya, dan ternyata Nabi bersabda, haula'i banu arfidah wa hakadha yafrahun. Mereka, biarkan mereka adalah Banu Arfidah, kaum dari suku Banu Arfidah, dan hakadha yafrahun, seperti itulah cara mereka mengekspresikan kegembiraan. Nabi membiarkan. Alhasil, jika mengekspresikan kegembiraan di bulan Syawal dengan berjoget-joget, dengan menari-nari, dengan bermain-main, dengan bernyanyi-nyanyi, dibiarkan oleh baginda Rasulullah SAW, bagaimana dengan mengekspresikan kegembiraan dengan acara silaturahim, dengan pengajian-pengajian, dengan saling memaafkan? Maka mustahil menjadi sesuatu yang sesat atau bid'ah, justru menjadi sangat dimuliakan dan dibanggakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menganugerahkan kepada kita kepahaman yang baik dan benar terhadap ajaran-ajaran Islam sebagaimana diwariskan oleh para warathatul anbiya, ulama-ulama kita ahlus sunnah wal jamaah. Mudah-mudahan Allah memberikan kita keistiqamahan dan sabat di bawah kaki baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Mustafa Muhammad. Alhamdulillah, alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmu as-salihat, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alladzi tuqda bihi al-hajat wa ala alihi wa ashabihi dhawil ma'arif wal madad wal barakat ومن تبعهم بإحسان إلى يوم فيه ترجى الشفاعات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بتقوى الله فإن الله مع المتقين. قال الله في كتابه العزيز يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة. وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله
وكونوا مع الصادقين. ثم إن الله تبارك وتعالى قد أمرنا بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة بقدسه، فقال تعظيما لنبيه وتكريما وتشريفا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن ساداتنا ذوي القدر الجليل أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر الصحابة والأنصار والمهاجرين، وعن التابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، واحشرنا وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين ووفق ولاة أمورهم أجمعين لما تحبه وترضاه من نفع العباد والبلاد يا كريم. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، وارفع مقتك وغضبك عنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونستعيذ بك من كل شر استعاذ بك منه حبيبك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على خير خلقك سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.